Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djarason 22 di aprel aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta proba ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djarason 22 di aprel. E título ta Deklarashonnan Bíbliko. Kiko bo por kambia den bo kas si bo akudí na Beibel ora bo konfrontá un desishon grandi, problemanan relashonal òf reto? Kiko bo por kambia na lugá di trabou òf iglesia si e palabranan di Beibel di bèrdat a bira e lèns ku hende ta mira mundu atraves di dje i ta skohe pa biba di akuerdo kuné? E outornan di Beibel tabata sa kon balioso palabranan di Beibel tabata. Ningun otro buki por papia na bo bida manera e palabranan aki. E palabranan por ta skirbí riba e página den bo Beibel, pero kon bo por warda nan den bo kurason? Kiko ta David su konseho den Salmo 119 11, i kon bo por siguié? E ta bisa, Bo palabra mi a skohe den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Hebreo 4 12 ta bisa, Pasobra e palabra di Dios ta bibu i aktivo i mas skèrpi ku kualkier spada di dos fila, i ta penetrá te na e divishon di alma i spiritu, i di skarnir i tuti, I ta kapas pa husga e pensamentunan i e intenshonnan di kurason. Un di e deklarashonnan tokante di su mes ku Beibel ta hasi ta aparesé den Hebreo 14 12. Un spada di dos fila ta poderoso i skèrpi, pero Beibel por hasi loke hèrmèn humano no por hasi pa alma humano. Beibel ta deskribí su mes komo bibu. Kisas bo a puntra bo mes kon ta posibel, mirando ku e ta skirbí míles di aña pasá. Pero Hesus a bisa, E palabranan ku ami a papia ku boso ta bini di spiritu di Dios, i nan ta duna bida. Esei ta Juan seis, 63. Si bo kurason ta kibrá òf bo bida ta basha den otro, Dios por papia su palabranan den bo mundu i kambia kosnan. Testament Bieu tambe ta deskribí e palabranan di Dios komo hopi aktivo i apsolutamente no stanká òf pasivo. Isaías 55, 11 ta bisa, Asina mi palabra ku ta sali for di mi boka lo ta, e lo no bolbe bashí serka mi sin kumpli ku loke mi a deseá i sin alkansá e propósito kual mi a mand'é. Ora David a reflehá riba e impakto di e Palabra di Dios den su bida, el a skirbi, Mi konsuelo den tristesa ta esaki, ku bo promesa a rebibá mi. Salmo 119, 50. Kisas bo a yega di ekspresá hamber severo na sierto momento di bo bida, òf kisas bo a ayuná òf a tene un dieta. Kuminda no ta smak bon despues ku bo tabata tin hamber? Den sentido spiritual, Beibel ta kuminda pa nos alma. Si bo alma ta bashí i ku hamber, habri e Palabra bibu. Jeremias 15 16 i Promé Pedro 22 i Mateo 44 ta bisa, Bo palabranan a wòrdu hañá i mi a kome nan, i bo palabranan a bira un goso pa mi i un delisia di mi kurason. Pasobra mi a wòrdu yamá na bo nòmber, o Señor Dios di ehérsito. Meskos ku yunan resien nasí anhelá na e lechi puru i di e Palabra, asina ku pa medio di dje boso por krese den salbashon. Ma el a kontestá i a bisa, Ta pará skirbí, Hende lo no biba di pan so, ma di tur palabra ku ta sali for di boka di Dios. E palabranan di Dios ta dushi pa mente i kurason, i ora nos lesa nan, nan lo yena nos i sostené nos manera primintí. E palabranan den nos Beibel a bini di Dios mes. Dios a manda nan spesífikamente pa nos i pa kada otro persona ku a busk'é. Ora nos lesa nan ku kurason habrí, yená ku orashon, e palabranan ei lo no bai pèrdí. Kua difikultat den bo bida aktual Beibel ta trata? Dikon bo no mester permití bo mes stroba bo di sigui loke e ta bisa bo? Amèn, amèn, rumannan. Danki ku bo tjun ku nos para studia esun di djarason 22 di aprel. Deklarashon bíbliko. M'a kumpli. M'a kaba ku e parti di mi, mi ta spera abo tambe ta bai hasi di bo awor. Sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin kos ta troba bo ku no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana, ke mañana nos a sigui, nos a sigui ke share di tur dia. I keda di chundu mana, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.